rohani. Kulu matinya kulu itu kalinya ada pengmapulnya. Takanya ada kulu pisang goreng. Nah itu mana kan ada umum kalau kulu mapulnya dibuangnya umdah. Ada makanan rohani, ada makanan jasmani. Nah itu kan dua-duanya disuruh makan, minum. Nah itu ya kalau orang bahari kena jangan ada ketemu ni kena masanya nang makan qul huwallah aja. Qul huwallah, qul tujunya kepada roh Nabi. Huwa Allah. Qul huwa Allah. Kepada roh Nabi. Roh Nabi ya nur Nabi. Nur Nabi itu kepada kita lamun inya di hidung jadinya nafas. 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 Tahu kalau apabila masuk, keluar Allah. Karena Tuhan menyuruh qul hu Allah, hu Allah, hu Allah. Jadi roh kita ini, iya nafas, inya membaca terus, hu Allah tuh inya membaca sudah. Jangan diumpati lagi, biar aja sudah inya membaca. Mau diumpati jadinya tumbur. Biar aja sudah inya nangka itu nih, karena diumpati. Apa ya benar sapi nang sembahin itu? Unda mah makan jikir napas nyawa yang luput. Makan sete luput orang balang ini kecukupan minto. Iya nang panasan nang penyarikan taya. Kalau hu Allah dimuntu dihinak itu diumpat lon hati umpat jo membaca hu Allah lo panasan ya. Sikap bana penyarikan. Maka dipukul tahan ini menyeluput. Pukulannya terluput. Hati-hatilah, jak matinya kalau hendak berobat, ya kalau harus resep dokter. Nah, jangan nang sembarangan, jangan tersorong juga, karena nang maajar koler, maajar, nang becari kada lagi, karena tersalah, caranya tersalah. Maka tenderi jangan heran. Tenderi jangan pada tahu-tahu, punya ada nang menggawe anak. Jangan mata gigi terpacul langsung banyak palsu. Nah itu ada penyarikan tahukah? Salah jalannya. Jadi jenis salah kayak qul huwallah. Jadi jikir nafas itu darinya qul huwallah. Terus saja. Nah kalau nya terus huwallahu Allah tetap pada toh. Ya Allah. Nah itu kan roh kita iya Nur Muhammad tuh hancurlah, jangan Nur Muhammad roh ada semua hancuran, roh ada semua hancuran kan yang kada hancur ada 10 kan, ya kalau aras, ya kalau kursi, lahir mahfuz, ya kan, ya kalau ngapa lagi kolam, ya kalau lah surga neraka ujung sulbi, ya kalau masuk roh kada hancur, apalagi Nur Muhammad di atas badan itu kedudukannya. Amun orang bapegang kayak nang kuat, maulah gugur, asal dipegangin kuat, mau gugur. Bapegang lo nang kasih hancuran, kalau mau hancur jualnya, itu sudah sunnatullah nanti. Nah minta terus-terusan kalau tah, punya terus-terusan ngarannya dawam lah. Nah iya nang dalam Quran, walladzina hum ala salatihim daimun, nang aran salat daim tak iya zikir nafas. Itu aran salat daim. Nah, pahamlah. Huni Insya Allah Tuhan berjanji sudah, artinya walladzina lilladzina amanul husna wa ziyadah, akan ada kena pulang Tuhan menambahi. Nah itu ngarannya hakikat. Kemudian dibuka lagi sebuting jadinya ainul haqiqah, tuntung ha anta wa rabbuk. Apalagi syariatnya tadi kita berataan berkumpul sebab undangan Tuhan tadi ada diundang di pangkat aja ya kalau lah. Nah ilmu nang artinya bulat sama sekali itu tadi Allah, kalau bacaannya hu Allah, hu itu zat tadi, pahamlah Allah itu tadi apa
namanya banyak kada alif lam lam ha banyak kalau namanya iya nih banyak leh bang ini Allah juala gawiannya afalnya itu maksudnya pahamlah. Nah jadi iya maknanya suhudul kasrah fil banyak suhudul banyak artinya suhudul kasrah fil wahdan itu memandang dari suhudul wahdah fil kasrah memandang nang satu dan nang banyak artinya memandang nang banyak ini datang daripada nang satu memandang nang satu daripada nang memandang nang banyak dari nang suhudul kasrah fil wahdah memandang nang banyak dalam nang satu nang banyak dari nang satu mandang artinya suhudul wahdah nang satu ini pulang menimbulkan nang banyak zikirnya hu Allah ya kalau hu Allah atau Allah hu mentota nah, itu kesimpulan nah, tinggal lagi pikiran kita kemana lamun kita tadi ada akal hobinya nih kita artinya ketujuh memikirkan itu memutalahin itu mengingatkan itu membulik-bulikin itu di jamban kali manakah lamun akal sudah sempurna lamun kada sempurna akal nitu juga aja dulu kunda nah ya ta mbak sudah guring kasih dulakan padahal guring-guring juga nah dengan situ lamunnya naik ke atas lagi fakultas nih tak ini kan ingin apa di bawah fakultas namanya menjaga kan tahdiri, ibtidai, sanawi, aliyah, fakultas. Kalau usah lagi ke atas nito, nang di atas nito sih kungin se Indonesiaan cukup aja asal ada ciri nang menahani jangan runtuh. Nah ini maka banyak sebenarnya bagus banget nih salatul daim ini. Sebab apabila hinak kita masuk, kada keluar lagi, kada. Apabila hilang keluar, kalau keluar lagi Allah kada maulah kada ingat Tuhan matinya lamun zikir dimuntung lagum muntungnya bokoreng 5 panak nyambat kada kawa atau penyakit nang bakas makan durian kambing kopi 5 panak baca Allah hanya kawa lagi apang bisi amalan dimuntung banyak muntung kalau kau baca lagi lo kalau amal lagi ya harus ada kita sanggup nang bujur-bujur istilah orang betet andakannya gulakan kalau orang betet gulakan tuh kasini menang juga kasini menang juga gulakan ngarannya ini banyak guru-guru nang tua-tua ada obat kada belajar betet jadi orang bocap kena gulakan lo kada paham aja sini gulakan lah ya kadam ta mencatok kamu ada aja jatuh habis saya surah nah masuk ada keluar lagi kita tahu sudah itu tadi bacaannya mati ingat lawan iya dat tadi ngarannya panah pada dat menyerahkan keluar mati masuk lagi ratan di Allah ngaran jadi asma itu ujar Abul Hasan Asy'ari ainul musamma ujar Mansur Maturidi ghairuhu barang aja tapi kan najwa tak ada luput ya kada jadi di sini aja coret orang tua antah namanya sudah paham orang alim nah sudah paham namanya sudah kasih bunyian lagi nah terserah anak cucu lagi anak membeherai kembasuri kenapa terserah aja sini kadang-kadang lagi dia anak bubur kah atau tahu dia anak nini kah kada tahu ini repot suapnya bubur kasihan sirin ya air jam-jam ya pak jam-jam datang di mana jangan sipung nyawa jam-jam dimakan sini kayak jam-jam bener ya daun ini sirin kadang berdaun-daun sirin paham mana udah dilajari bahari di sirin hari anu tanggal anu dilanggar anu lajari ini pingkutan apabila orang telah ada bisi ilmu ini ada ikan terdangan Allah Ta'ala hancur nah tabuknya di kuburnya itu jangan orangnya cucu sini kasih hancuran apalagi nang kainnya nih toh kasih hancuran bujuran tak anu kenapa tadi anu kali ingat lagi deh anu nah gitu tadi apabila rahatan masuk bu lah kalau keluar lagi tapi orang yang tahun ini cirinya kena
batisnya mbahnya sudah mati itu cagat tuh. Kalinya batisnya nih, cagat ke atas ada. Ini anu telapak batis itu. Nah, artinya kada takut napa-napa. Nah kalau keluar napasnya Allah Akbar, nalah nyemin tuh batisnya. Nah iya nang lalu ukuran kayaknya tak mesti bertambah sekilan tak. Mulai di sini sampai di batis tambah aja sekilan. Nya bisa mintu nah batis orang tak. Nah apa artinya mintu? Malu. Kalau nungka ini tegak, gak ada takut apa-apa. Kalau kayak ini malu. Kalau orang malu, Tuhan malu juga. Malu mah apa? Malu menyiksa di kubur, malu menakuni, macam-macam. Pokoknya nang ada kesalahan ini kada. Tapi hinaknya jangan diulah-ulah. Pantar nyawa bisa kekuasaan ulah seadanya, naik-naik, keluar turun-turun, jangan diulah. Panas diulah-ulah itunya ulahan. Ini amalan nang kada bahuruf, kada basuara. Mana ada bacaannya, mana ada. Malaikat mana mandangna. Malaikat makan nulis selamat daripada ria, ujub, sum'ah, takabur, macam-macam habis. Mereka kan tahun ini itu ngaran amal sir bujur-bujur. Tapi sembahyang juga nang 5 waktu. Kalau karena terjual sembahyang dan ini dia selajar. Bah terlalu banyak kalimpatan pintar itu ngarannya. Oh ini amalan wali-wali jar. Kul itu kepada Nabi, kita disuruh nurut Nabi-nya ada ketinggian, panganan ketinggian tuh orang naik nyior. Insya Allah rasanya aku nih malam ini adalah mati, artinya pindah isuk kan aku kada sangkal lagi lawan temannya Anang hadir, lawan Ali di rumah macam-macam tah. Tapi kalau orang di rumah, alhamdulillah sampai ke ainul haqiqah kita sampaikan. Umaku dan sanaku, marinaku sudah bini, anu ipar apa ya apa namanya itu sudah kemanakan, alhamdulillah sudah. Jadi ya kalau pemanang ada amanah, jika aku ini sudah masalah ini aku sudah nyampaikan dengan orang di rumah. Alhamdulillah tinggal lagi nya tuh merasa kakak artinya itu aja lagi tapi sudah tak tuntung sudah. Nang artinya apa? Alaika bi khasati nafsik. Artinya sudah alhamdulillah. Batarap juga pengasanya syariatnya dalam dunia ini batarap juga kan sudah sampai sudah alhamdulillah dah. Bakitab juga kadang nang bahapal kan Rasulullah kan bakitab Quran sudah bahapal bakitab biasanya alhamdulillah. Nah untuk nang masyarakat awak apa yang lain-lain ini itu kan sudah cukup anu bala sudah dah alhamdulillah dah. Alhamdulillah bala sudah. Andai kata aku nih malam ini habis umur aman penyakit nih, alhamdulillah aja Kang. Bakami darah lon nanah, pina terancak nih. Bahera darah lon nanah, pina terancak. Nah itu Kang. Makan pina hantar. Itu penyakit, tapi nya kalau mati juga. Cuma kurang hendak hujan itu kan ada gerukum dulu, itu bener aja Kang. Tapi alhamdulillah dah, alhamdulillah cepang tadi. Pendeknya sudah para waktu habis ini stamina habis akan tuntung akan masalah. Nah syukurnya aku nang liwar alhamdulillah benar sudah kita ucapakan orang di rumah kita sudah sampai habis sudah. Alhamdulillah orang di rumah pulang ya kanya orang di luar tahu ucapakan di rumah masih tinggalkan asal juga terasa anu ya kadalah alhamdulillah dan insya Allah menurun nenek kepada anak karena menurut ini anak tuh kada kawapang dilajari tapi inya waktu aku mailko akan itu anakku hadir, cucu pun hadir. Jadi Tuhan sudah menulis orang tuh umpat dia belajar walaupun belum mendengar. Aku lalu guru minta juga dulu, namanya sudah tuntung. Nah itu aja sistem kita. Biar kalian terdapat lagi jar guru bang, biar kalian dapat lagi. Cid amin bang, biar kalian terdapat lagi di sini. Sudah kepada ainul haqiqah. Bertarap juga kan. Ini alhamdulillah di rumah itu mau aja ya kadang ada begawi-gawi di dapur mau aja nulungi. Amin tuh tah. Ya kadang bala musibah alhamdulillah tak tawa aja. Kadang pinang pas pangkong tah. Artinya akhlak tah alhamdulillah tadi pang. Alhamdulillah tadi pang jadi artinya tak tawa aja di macam-macam itu alhamdulillah. Doakan aja mudah-mudahan yusabbitullahu alladzina amanu bil qouli tsabit. Itu tadi kita dapat semuanya. Kan Tuhan berjanji yusabbitullah tah. Tuhan kalau berjanji, nah mudahan kita dapat walaupun yakin aja apabila Tuhan yusab itu yakin ya sudah. Cuma kita berdoa pulang ya kalau karena adab. Nah, modal Habibullah Haddad juga. Ya Rabbi sabbitna 'alal haqqi wal huda. Ya Rabbi
birna ala khairi millati. Ya mudah-mudahan husnul khatimah, barakaan fi khair wa tafa'afiyah ala hadhihi niyyah wa ala kulli man nawa bi salih wa ila hadratin nabi wa ahli al-kiram khususan al-habib Abdullah al-Idrus bin Abu Bakar as-Sakran yang pernah sakit al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nur Muhammad walladzi nafsu Muhammad biyadihi. Dalilnya Nur Muhammad itu biyadihi juga, dikuasai Allah juga, dikuasai Allah Ta'ala juga. Cuma kita sudah tahu bahwa sembahyang itu Nur Muhammad. Ya tah, ya tah. Nang maulahnya itu ya Allah, inya makhluk Allah bang, makhluk nang panuh-panuhannya. Siapa dibari sembahyang tasbih berarti dibari Nur Muhammad ini, maka Allah mengampuni akan sinang manggawi itu. Nang manggawi itu termasuk badannya badannya itu, jasadnya itu termasuk, ruhnya termasuk juga. Padahal jasadnya itu daripada Adam, Adam daripada Nur Muhammad juga, rohnya itu dari Nur Muhammad juga. Jadi jasad kita, roh kita, sembahyang kita, semua itu namanya Nur Muhammad SAW. Semuanya itu tidak ada bisi kekuasaan sedikit pun, karena makhluk, karena muhaddas, baharu, bukan qadim. Siapa mengatakan Nur Muhammad itu qadim, maka kafirlah dia, sesatlah ia. Jelas di dalam beberapa kitab yang sudah kita diberi sanad dan ijazah dan izin oleh guru untuk mengamalkan dan melajarakannya. Jelas. Jadi tidak ada keraguan-raguan lagi kepada kita bahwa Nur Muhammad itu makhluk, bukan qadim. Kalau ada di antara hadirin yang mengitikadkan bahwa Nur Muhammad itu qadim, taubatlah sekarang juga. Bacalah syahadat 2 kalimat, sebab sudah keluar dari Islam. Sebab mengodimkan yang baharu berarti 2 yang bersifat qadim, Allah dan Nur Muhammad. Bah syahadat pulang, menyabisi bini tak batakun elon, bersyukur kah? Di mana pacarannya? Sudah murtad nikah, di mana pacarannya pulang? Aturannya tak. Oleh sebab itu mengaji ilmu batin atau zahir kepada yang ahlinya, jangan kepada yang bukan jangan. Jangan lawan nang sembarangan, jangan lawan orang nang mintu-mintu aja. Jangan di tengah lurung, jangan dadangaran, jangan besampuk lintuhun belajar seperti Jibril lawan Nabi, lawan nang ahlinya dapat izin. Rasulullah itu ahlinya dapat izin lagi. Qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Sewaktu Rasulullah SAW itu umurnya parak 40 tahun, beliau itu yakhlu bi Ghar Hira, beliau itu khalwat. Padahal Rasulullah SAW itu sanggup mengajar, mulai dijadikan nurnya atau ruhnya sudah bertetel Rasul dan bertetel Nabi. Barang siapa mengatakan Nabi dan Rasul itu tetel sesudah 40 tahun umurnya, maka su'ul adab orang itu dan belum sampai melihat batinnya kepada hakikat. Padahal mulai di dalam ilmu Allah Ta'ala belum lagi dizahirkan di martabat yang keempat. Kalau kita ngaji martabat 7 itu sudah bertetel Nabi dan Rasul. Sebab dalam ilmu Allah itu waktunya di dalam azal, di waktu di azal dalam ilmu Tuhan sudah komplit semuanya. Komplit, baik laki-laki, baik orang itu jadi nabi, jadi rasul, itu sudah ada semua. Sebab yang ada di sekarang ini adalah yang dahulu juga, cuma keluar sekarang sesuai lawan tauhid kita Ahlussunnah wal Jamaah. Artinya yang dahulu itu adalah ngarannya azali, yang kemudian ini ngarannya bima la yazal, atau yang dahulu itu ngarannya suluhi qadim, nang di sini tanjizi hadis, ya juga ngarannya. Kalau bisa meleset daripada nang dahulu itu, wa kullu syai'in biqada'in wa qadar, wa kullu maqdurin fama anhu mafar.
Wa kullu syai'in biqada'in wa qadar. Qada itu ada yang menandakan azali, qadar itu nang apa? Nang fi malazal. Ada yang mengatakan qada dan qadar itu kedua-duanya adalah artinya qadim. Ada mengatakan kayak itu aja. Kita kadang bicarakan masalah orang dahulu itu ada macam-macam. Tapi nang nyaman dipaham, ya qada itu tadi adalah nang dalam ilmu Tuhan itu tadi. Ya kalau si nang artinya si qadarnya ini tadi nang wahini nang sekarang ini. Lalu kenyataannya ini iya nang dahulu juga wahini nyatanya. Jadi tekal Nabi dan Rasul mulai di ilmu Tuhan itu sudah. Nah, artinya di ilmu Allah Ta'ala belum zahir lagi. Walaupun sesudah zahir ini di dalam ilmu Tuhan juga kada dapat keluar daripada ilmu Allah Ta'ala. Wa huwa bikulli syai'in alim, alimun bikulli syai'. Itu semuanya sudah yakin ditakluki oleh ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan alang-alangan kita mengaji. Kita belajar jangan alangan sampai sampak mengaji. Ya ka ujud tuntungakan sampak-sampak. Ya ka baka tuntungkan sampak-sampak. Jangan alang-alangan. Kalau bisa aja jadi dokter spesialis, jangan hendak jadi dokter umum. Kalau masih ada aja, kau aja jalannya. Nahu pun spesialis nahu kalau bisa, jangan alang-alangan. Menyalang-alangan karena terpaksa berpagat membaca. Ada nang pinang alih baca paksa rijal. Iya kan dia? Mana udinnya mana tadi? Hah? Di luar kali ya. Jadi ngalih artinya bawa rijalan kali paksa rijal itu aja sudah. Nah, ada kawal lagi sudah. Nahunya alang-alangan, sorotnya alang-alangan, tuntung, durusut tasrif, tuntung, sampai kawazannya. Jadi kita itu apabila sudah keluar menghadap manusia ini, insya Allah saraba tuntung. Jangan alang-alangan tajwid belajar tuntung. Jangan alang-alangan. Namunnya alang-alangan karena huruf nang mestinya kada qalqallah dibacanya qalqallah. Nang mestinya huruf itu mati kada qalqallah. Dot misalnya kan kada termasuk qalqallah. Kenapa jadi dot itu dibulikakan membacanya tabulik artinya qalqallah. Ta jadi sin. Artinya orang itu maka ngalih karena sudah tuha itu kan lalu karena dipakai oleh nang anu ngaran tuha apa nang ininya alang-alangan ilmu lo ngalih ya kabalaghah sampak-sampak tempulu guru-gurunya itu ada karena gurunya itu matian di kampung kita lalu di kampung lain ada. Nah kita ini lalu berongkos mendatangi ke kampung lain sebab disuruh menuntut ilmu, bukan ilmunya yang disuruh mendatangi, kitanya yang datang. Nang datangan kamari dari tamu-tamu kita yang jauh-jauh tuh tahu lah kan hendak mengaji ilmu sampai tuntung masalah fardu ain seperti mendalami tasawuf, mendalami tauhid itu. Dan beliau itu datang semuanya dapat izin dari syekh-syekhnya itu. Kalau nyawa hendak lagi mendalami mana ke sana dulu. Itu artinya terpaksa pakai ongkos dan terpisah pula warga menyewa pulang hotel. Dia minta hendak menuntungakan supaya hapuk. Amun kada tuntung kada boleh. Seminggu kah berapakah tuntung bujur hanya boleh. Dapat semacam itu. Buliknya mah amalakan lagi nya. Karena ada pulang kekurangan bidang napakah, ada kesulitan bidang napakah, ada keraguan-raguan datang lagi bepander ke tengah malam atau waktu orang kadadaan ya satu matna waktu badaduaan bujur. Ini selama masih ada model arwah guru bangnya komplit sama sekali, napanya aja komplit zahir dan batin, artinya jami' baina syariah wal haqiqah wat tariqah. Jadi waktu kita berkurbut beliau itu mengaji, beliau hobinya mengaji juga, jadi cocok. 1 menit pun tidak ada nang kahada termasuk golongan ilmu. Waktu kita mengaji di sana 20 hari 20 malam, seminggu 3 hari kadang-kadang, sampai ke waktu nang kita nang
artinya hendak operasi ya teh sempat mengaji aja waktu pandar berduaan lahatan sorong hendak operasi tuntung operasi sambil mengaji aja sebab ini kesempatan timpulu lagi ada ahlinya sekira kita itu tidak ada keraguan-raguan di dalam apapun sesuatu tidak ada keraguan mantap jangan kada baguru amun kada baguru lepas kita sudah disebutkan man lam yakun lahu syekhun fasyaiton syekhu siapa kada bisi guru hantu gurunya ini lawan kita ini masih banyak lagi melajari kitab balaghah tapi sorong kitabnya itu kada baguru juga membacakan nasoid diniyah di kampung sorong pun kada baguru juga nasoid diniyah berani membacakan orang bahari kada wani kenapa karena mutabaah lawan nabi itu nang paling penting Rasulullah SAW itu diikuti itu paling penting nah Rasulullah SAW ini mengajar daripada Allah melewat Jibril apabila Jibril menganjur satu ayat baru disampaikan menganjur satu ayat baru nang kaya itu artinya mahnya dilajari guru nang dilajari itu nang dilajarakan namun kada bisi guru meskali kitabnya aja bisi gurunya kada ada siapa diturut 23 tahun hanya selesai apa 13 tahun kah Al-Quran itu berapa 23 tahun al-yawma akmaltu lakum kenapa jadi 23 tahun sahatam itu 23 tahun karena tajridnya itu tadi tunggal kita datang ayatnya itu tadi kada bisa Rasulullah itu artinya mengajar nang di luar daripada sebelum dilajari Jibril aja sebelum disampaikan Jibril bukan Jibril melajari sebelum disampaikan Jibril artinya terbatas apa kitab nang kita pernah membaca lawan guru itulah nang kita sampaikan lawan murid jangan lebih dari itu kalau hendak menurut Nabi matinya sistem guru Saman sistem guru Sa'rani kitab itu dibaca habis dari awal sampai akhir pasti habis jadi si murid ini karena bebas mengajarkan sampai habis juga kada mau awalnya dibacakan hanya diberi ijazahnya tapi mulai guru Saman mulai guru Sa'rani di Makkah ujar sidin pabilanya awal membaca kitab datang hibak majelis mbak isok harinya kurang karena awal itu guru memberikan sanadnya karena di akhir pulang habis pulang datang lebih daripada ketambahan tadi kenapa jadi lebih pada ketambahan tadi yang biasa guru akhir itu menyampaikan sanadnya pulang lawan bemakanan itu jadi terbanyak lagi jadi pertengahannya itu kada belajar membaca bisa tapi membaca selongonan bukan nang ambil dari Jibril dari modelnya misalnya kalau seikungan kosa bukuan Quran kan dari Allah kepada Jibril kepada Nabi Muhammad. Nah di sini jadi kita tak nang kekaya menipu ada juga lawan orang tanang baluman kita belajar kan itu sudah disampaikan. Nah kalau misalnya sudah dilajari guru langsung kita sampaikan masih belum mengikut Nabi. Kenapa? Karena Rasulullah SAW itu tadi saya sudah dapat daripada Jibril kada langsung mengajar. Rasulullah berselingkuh arti berselingkuh itu menyembunyikan diri humul walau sudah dapat ilmu kada mengajar dulu bersembunyi ya ayyuhal muzammil hai orang yang sudah ada bisi ilmu yang menyembunyikan dirinya gumil laila illa galila beribadahlah kamu sehari semalaman kecuali sedikit yang istirahatnya bukan kumil lele itu bangun semalaman kecuali setengah malam bukan maksudnya bangun beribadatlah sehari semalaman kecuali sedikit yang dikurangi yaitu ada istirahatnya makannya minumnya behera bakaminya ada keperluan bini dan sebagainya itu illa qalilan nisfahu nang itu tadi lailan itu kalau makna hakikatnya bukan malam kada waktu siang dan malam disebut lailan karena mulia malam dari siang itu benar aja. Bagaimana bil mukminin raufur rahim padahal kafirin dapat juga kenapa karena ini itu ada manfaat mengambil manfaat dari Rasulullah SAW. Nah ini jadi sesudah dapat ilmu ba'amal dulu ba'amal itu berselingkuh artinya tidak tahu orang ba'amal salawat dulu gumil lalila qalilan nasqawi angkutnya kaya awazan macam-macam itu
Kemudian turun ayat ya mudzatsir, hai orang yang berselimut, baru Rasulullah keluar mengajar. Fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa la rabbika fasbir fa idza. Habis itu adab-adab seorang guru, adab-adab seorang syekh, itu seperti bagaimana itu tadi caranya. Nah kita ini lalu banyak luput, keluar belum masanya keluar, luput daripada Rasulullah SAW. Nafsu kita itu ada, selama ada nafsu kan bisa mutabah lawan Nabi. Gengsi, nafsu itu sifatnya ketujuh gengsi. Sobarnya belum kuat sudah keluar. Yang bomame siang malam tak. Hilimnya belum kuat sudah menghadap manusia. Pemurahnya belum ada sudah menghadap manusia. Pemurah itu belum ada lagi di dalam dada, belum ada pemurah sudah menghadap manusia. Lu ngalih ya. Kasar di dalam hati masih belum hilang sudah menghadap manusia. Buktinya walaupun tafaddan walilal qalbi lam faddu, itu buktinya min haulik. Habis mau kemana kita kalau kadang mengikut Rasulullah SAW? Mazhar atam bagi Allah Ta'ala, kenyataan yang paling tepat adalah Rasulullah SAW. Ujar arwah bapakku, saumpama Allah tak ada umpamanya Rasulullah tak nang disebut Tuhan di dalam dunia. Tapi kadang-kadang laisa kamislihi hitam. Artinya maksudnya mazhar atam. Itu daripada arwah bapa memadakan Rasulullah itu mazhar atam. Arwah bapa diberi Allah Ta'ala ilmu urusan zahirnya sakadar. Tapi impama balak ma'ajar orang udu sembayang bisa. Melajari orang membaca Quran bisa. Tapi sering kadang. Kalau batinnya alhamdulillah. Karena maafnya ma'ambil menangka kaya mengambil waris daripada abah sidin Haji Abdullah atau Haji Abdul Manaf. Kan asalnya Haji Abdul Manaf, lok haji dialih Haji Abdullah. Nah, Haji Abdul Manaf asal bakal lok haji dialih Abdullah. Cuma tunjin Manaf kurang madaran. Nah ini mengaji lawan Haji Alwi. Haji Abdul Manaf mengaji lawan Haji Alwi di Martapura. Kalau gurunya di Solo Kiai Sirat dan Kiai Khalil kedua orang sana. Ini majuzuk dua-duanya. Kuburuan enggak kaiko. Apa nang dikaji? Ini Kiai Khalil, Kiai Sirat lawan Haji Alwi anu di seberang sungai. Anang belajar itu tak banyak ilmu hakikat lawan kaiko ini. Haji Dumanap ini. Haji Dumanap ini anak pulang oleh Seman. Seman itu mengaji lawan Haji Abdullah. Haji Amin bukan Abdullah. Haji Amin kasayangan. Ujurang Niamin. Riwayatnya Sidin mengaji itu lawan yang dikaji itu lawan karangan Sidin dapat lawan Niamin itu ada. Lawan buyutnya ya pun. Niamin. Sidin mengaji lawan Niamin sama-sama lawan Haji Aduk. Cuma ini mengaji aja lawan Niamin urusan ilmu kebatinan. Jadi arwah datuku Semen itu sebelum dilajari zahir syariatnya oleh Tun Yamin sekadarnya batin dulu. Ya ke istinja batinnya ini baru zahirnya. Wudu batinnya ini hanyar zahirnya. Sembayang batinnya ini hanyar syariatnya yang 13 itu. Haji demikian. Semuanya. Itu cara orang bahar. Spasialis sehingga rupanya termasuk nang pinata tak apa-apa kada paham juga arwah datune sehingga kada dibariakan guring di rumah situ. Jadi Haji Abdullah tinggi, Haji Abdullah tinggi, abahnya Haji Maksum Solo itu impuan oleh arwah datuku. Mbasri Bakame Beherama apa Mahayun macam-macam. Karena ada hubungan kula. Ada riwayatnya itu ada. Nang hubungan bakula itu ada. Yang Semen lawan Yamin ada kulanya. Riwayatnya
kitab-kitab beliau tuh ada. Itu ini hanya hari ini jurang pindah-pindah tak ungkai banar nah jurangnya. Nah itu tak. Cuma lainnya Haji Adu ini sambil melajari lo nyamin pulang ilmu nahu. Nah itu. Jadi Tunji Adu ini disuruh oleh apa? Nyamin undal ajari dua pulang lo usan nahu. Jadi sidin sambil menambah nahu nih. Ada ini melajari kebatinan atau Tunji Adu melajari nahu lawan. Itu riwayatnya. Arwah kai guribatkin udah tahu riwayatnya nih. Nah itu tadi nang sebagian dari berdua nih. Raminya orang bahari raminya. So, ini artinya awal ini, kula ini bidangnya apa? Hanya nahu pina talabeh, ambil gitunya. Nah ini labeh ilmu tasawuf, ambil tasawufnya. Jadi orang bahari itu hati iman, kadada bahiri hirian. Baik nang alim nahunya, baik nang alim hadisnya, baik alim apanya, kada bahiri hirian. Orang bahari itu bersepupu 4 kali, sangalon sepupu sekali. Sepupu sekali sangalon badang sana. Nangaran kakak menyambat lawan ading. Di akhir zaman kena badang sanak tah nyawa unda nyawa bangsat bala itu aja. Jawabannya sudah orang kenapa? Karena kada mengikut. Ya kanya mengikut nang dahulu kada itu muntungnya ba ading ba kakak. Asalnya mengikut nang dahulu ba ading ba kakak. Ini apa? Jangan masih kong Hasan ngaran si kong Husin kada menyambat lagi ke Hasan. Napa ding Husin kada Can napa Cin lalu Aacan Suma Ucin nah kada ada lagi jadi napa cucunya kena kayak apa pulang napa ada macam-macam artinya bidang bahasa sambatan samadang sanak aja sudah obah di akhir zaman daripada bahar kakak adik Tunji Haji Abdul Jalil Qadhi di Karangintan lawan Tunji Haji Adu kadeh bahasa pupu 2 kali lawan Tunji Jamaluddin Mukti 10 2 kali lawan Tunji Afif Landak 10 2 kali tadi nah aku tak guring tadi handak guring datangan nang ba 4 nih datangan melangi nah, hendak guring ulak guring mana lah iya aja sih dan tempul belum guring nih Amerikam tuh lo kada percaya aja pun kada beriman telah aku ini kada berdosa